باب مخارج الحروف وصفاتها التي يحتاج القارئ إليها. وهاك موازين الحروف وما حاك جهابذة النقاد فيها محصلا، ولا ريبة في عينهن ولا ربا، وعند صليل الزيف يصدق الابتلاء، ولا بد في تعيينهن من الأولى عنوا بالمعاني عاملين وقوالا، فأبدأ منها بالمخارج مردفا لهن بمشهور الصفات مفصلا، ثلاث بأقصى الحلق واثنان وسطاه، وحرفان منها أول الحلق جملا، وحرف له أقصى اللسان وفوقه من الحنك احفظه، وحرف بأسفلا ووسطهما منه ثلاث وحافة اللسان. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, na kpama ulama don Dɔkɔtɔ Nani Yabo. Wọ́n kì í yẹ yẹn mẹ́mi. Dɔkɔtɔ na sɔ yẹn bí na yẹ bọ̀ ní sàn wá sí. Dɔkɔtɔ na yɛ kpan karamɔ wá sí ta na gɛrɛ yɛn tɛmɔ. Min ka fɔ kɔ kɛ ni mi. Yɛn sunsun ka kpan yɛn wɔlɔ min ka ara kɛ ni. Tɛn gɛni misiko wari. Yɛ sa yɛn wɔlɔ mi, wɔlɔ mi. Yɛn wɔlɔ siko gɛrɛ ko, inshallah. Kasuma are yɛn ti ma baragun bi dukiya pasuri wari bi yɛrɛ ka yɛ ka munane. Yɛ mi la wuri noko. Usɔn ma sɔmi ngiri dede ina ma tura usɔn sin ya fɛ ko a mɛ kuro. Usɔn sin yɛrɛ sɛsɛ. So, wasali yɛ ma ti yɛ wa dɔkɔtɔ na wɔlɔ yɛ sa samɔ kha'un yɛ bunɔn. Kha'un. Awam yɛ wule ni bunu. Tɛn na kin tɛn kara ni siyam. So, i ba ga iskon. Kha'un. Kha'un. So, an kalama ba trebe ban ki ba yole. Ba yole. K H A. K H A. So, i ba ka yɛ bu ko. Dum ba ya, ba wa ka imu. Beti. So, kha'un. So, yɛ san yɛ gbia. Ma se yɛ sun yɛ san ghainun. Ghainun. So tɛn yɛ ma ghainun, an kɛ ma yɛ sukuntu so tɛn a kɛ yuri, a kɛ batu be yɛ bani suku. Ni ba ko se a dumu ka bamba kuro yɛ san Google. Google. Googling. When you are googling, that is G double O, then L E, G L E. That is Google. So, gu, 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 gu. So, ghainun. Ba mi dia ya mem. Sule mare, baragun bi sunda, sule wadi mi ya ka, sa, mi ya ka muna ne kuro. So, koto ya ka, kha'un. Kha'un ya fatha mo ya rambunua. Ya ma kasra mo ya rambunu. Ya duma mo kama ya rambunu. So, yen bra bra sunga sunga nam. So, ya wene tuna yeti. So, kha'un fatia. Kha, kha, kha'un fatia. Kha, kha. Da yan kasra mo. Eko kha'un kasra khi, khi, kha'un kasra khi, khi, khi. Ham ya kwa, ya bunu ma, ya bunu kara. Dumi kasra yen so. Kha'un kasra khi. Dem, ye ma sa, ye ma doma mo, ye sa ye bara gomba. So, ye ma yo ko kwa, kha'un doma, khu, khu, khu. So, ye question ye kwa, kha, khi, khu, kha, khi, khu, kha, khi, khu. So, ye ma pa ye si, ye sa ghainu. Ye ma so le wale ye ma fatha mo, bai fatha son di, darbon, barbon biso. So, so le wa ghainun fatia ga, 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 Ga. So yamma kisra mɔ kpɛɛku, ghainun kisra, ghi, ghi, ghi. Tɛntɛn ka mɛ ye bunu ye fatha mɔ, ma ye kisra kpama bunu kara piko. Then yamma dhamma mɔ kpɛɛku, ghainun dhamma, gu, gu, gu. So kpɛɛku ga, ghi, gu. Ga, ghi, gu. Ga, ghi, gu. So ga, ghi, gu. So ghainun yabam. So ye me de me ka muna ni ka kha'un. So kha'un fathia, kha. Inwani ghainun fathia, gha. So yeni yamɔ kha, yeni ma ga, ba mɔ wani. Ye kpesi yere bun. Ye su ye sa yan kasra mɔ ye yile kpesi de wari ma. Kha'un kasra, khi, khi, khi. Then ghainun kasra, ghi, ghi. So yeni yana sa khi, yeni ma ghi, khi, yeni ghi. Ye ma da kure ye sa, ye kpesi yande dhamma mɔ de su de wari. Kha'un dhamma, khu, khu, khu. Then yande ma ghainun mani, ye ma dhamma mɔ ni kpɛɛku, ghainun dhamma, gu, gu. Yeno khu, yeno gu. So yamma sukun mɔ ni sute, alhamza ye kasa, yugo na ye kwa, alhamza kasra i, kha sukun kpɛɛku ikh, ikh. So ma san aham yan bunu. Nsanda alhamza ye ma fatha mɔ na mani. Alhamza fathia a, kha sukun kpɛɛku akh, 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 akh. So ma sana ghain mani, alhamza fathia a, ghain sukun kpɛɛku ag, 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 ag. Then ma kasra na wani kpɛɛku ig, ig. Alhamza kasra i, ghain sukun kpɛɛku ig. To, inshallah, gusun wura sa wa mi de dɔkɔtu nam. Wãki ye yelme ye sa wasi no bati agbi ka ye sa ha'un, yiruse ye sa alhamza, itase ye sa ha'un, yen inese ye sa ainun, yen nobuse ye sa kha'un, yen dakurise no batia ye sa ghainun. Bisa ga mina gona tura gusun wa ya fe kwa. Agun sun yeru sa fe kwa sin, agun sun sabra so ye dine se ka jano isa manua gusana suka sombugo pa so fani ku dine kala khair. باب المد والقصر. إذا ألف أو ياؤها بعد كسرة أو الواو عن ضم لق الهمز طولا، فإن ينفصل فالقصر بادره طالبا بخلفهما يرويك درا ومخضلا، كجيء وعن سوء وشاء اتصاله ومفصوله في أمها أمره إلى، وما بعد همز ثابت أو مغير فقصر.